Maske munisípiu Dili hanesan kapitál nasaun nian, maibé estrada públiku balun iha sidade Dili kontinua abandonadu. Durante ne'e públiku mós kestiona kona-ba dezenvolvimentu liuliu estrada sira iha kapitál Dili, ohin halo aban aat fali, no parte balu kompañia nahe estrada ho simente, maske kada tinan governu aprova orsamentu millaun ba millaun ba Ministériu Obras Públikas atu hadi'a estrada sira ba munisípiu sira, liuliu iha kapitál Dili. Situasaun estrada aat ne'e akontese iha Perumnas, Bairru Pité no Ailok Laran. Tinan barak ona estrada refere la hetan atensaun husi governu, maske estrada ne'e lokaliza iha kapitál Dili, hodi fó impaktu ba movimentu transporte públiku loroloron nian. Motorista mikrolete 07 ne'ebé loroloron halo movimentu hodi tula pasajeiru husi área refere, preokupa tebes ho kondisaun estrada públiku iha diresaun Perumnas, Bairru Pité to'o Ailok Laran, tanba kondisaun estrada refere grave. Tanba mai dalan aat, durante ne'e kleur ona. Tinan hira nia laran, agora dalan balan ba mai, ba mai dalan aat ne'e ami triste hela. Husu ba governu sira bele tau matan mai dalan ne'e para ami kontente. Depois bele ba komunidade sira ne'e ami bele ba mai transporte públiku bele ba mai, ba mai tula pasajeiru sira bele ba mai, ba mai. Madre Kongregasaun CIE Afram mós preokupa ho estrada diresaun Perumnas, Bairru Pité ba to'o Ailok Laran, tanba kondisaun aat tebes. Kongregasaun CIE hela hamutuk ho sarani sira, komunidade sira-nia leet, ami mós sente preokupa ho buat ne'ebé transporte liu ba mai, dalan kondisaun ladún di'ak, kuak barak. I ita bá iha munisípiu, ita haree ema nia estrada di'ak, ita sente oinsá ita iha sidade. Maibé estrada iha bairru Perumnas, Bairru Pité, dalan ba Ailok Laran, estrada ladún di'ak. Ho momentu ida-ne'e, ita haksolok, agradese tanba ita-boot sira mai foti dadus, bele halo mudansa mós estrada ida-ne'e, bele sai di'ak atu ba ema hotu nia nesesidade, bem komún ba ema hotu nia di'ak. Maske kondisaun estrada diresaun refere kondisaun la di'ak, maibé transporte públiku hanesan mikrolete 07 obrigadu tenke halo nafatin operasaun loroloron hodi tula pasajeirus, tanba nesesidade uma laran mak obriga. Abraão Amaral, Aniceto Leite, GMN.